Hika umtuning ah hin keimah ka hmuh ning ahcun Korin pawl nih hin holh theih lo i kan holh tikah hin pei kanmah pei kan diriam cu. Ahohmanh nih nan theih lo zong kanmah pei diriam cu thlarau sinah pei bia kan chim cu a ti. Sinain Paul nih a siknak hna kha si. Zei khom hmanh sisehlaw atu na vun chimmi nih a vun funmi cu Korin ahcun thlarau laksawng cu dawh a rak um rih fom cu. A phi cu Korin ah khan cun thlarau laksawng kha an rak hman lio pi kong kha dawh si cu. An rak hman lio kha si. Hi Korin i thlarau laksawng an rak hmanmi kha um lo kan timi khi si lo cu. Um lo kan timi cu nihin i kan hmanmi kha le Bible i ummi tu kha kan ti bia ka si. Sinain philh lo awk ṭha lomi cu mah Korin dal 14 hi vun zoh law vun rel law holh dang holhnak i sikan kha a dang lei khan a vung um chin thluahmah. Khi caang vei na zoh siah cun caang 20 le caang thum in na zoh siah cun sikan kha a vung um thluahmah. Nan holh tikah pakhat si lo sile pahnih pakhat tete in a lettu nan um lo cun dai tein um u. Nu holh hna hlah seh, nan i pumhnak ah confusion tuaibur in um hlah u ti. Nihin holh dang a holhmi Khrihfabu paohpaoh hi tuai ur in an um zungzal. Tuai ur i um lomi Khrihfabu pakhat hmanh an um lo. Cucaah cun holh dang holh khawhnak laksawng a rak um lio i sikan zong hi nihin Khrihfabu holh dang a holhmi nih pakhat hmanh an ngei lo ti kha chim ka duhmi a si. Siahcun nihin modern tongues pawl cu Bible chung i ummi he cun A hla tuk. Bawmh ka duh tuk na me keimah zong ka palh sual hnga maw? Hi a si lo pi hoi khi ka chim sual hnga maw ti hi voi tam tuk hi dawh Bible ka zoh thla ka cam ve cu. Asinain holh dang holh khawhnak a hmaannak kong tete ka piah ve hnik tikhan Bible dah a ṭhoṭha pakhat hmanh a um lo cu. Nihin an hmanmi hi le Bible i sikan an rak hman lio sikan zong ai kaih ngimi pakhat hmanh um lo. Nihin ah holh theih holh dang holh khawhnak kong he pehtlai in thlarau laksawng hi an hal. An hal bak ah khan an palh cang. An hal cun holh dang a holhmi hi nu lawng tein si fawn a tam deuh cu nu lawng tein si. An holh tikah an zaten an holh. Lettu an um lo an lehmi zong khi an ruahnak sawsawh lawng te si. An zaten an holh dih fawn. Laksawng na zoh si ahcun thlarau laksawng hi zapi te nih ai khatmi kha co phung si lo. I dang liangluang cio in co a si lio caan ah nihin ni holh dang a holhmi Khrihfabu ai timi hna nih cun an zate khan an co dih. Tahchunhnak ah holh dang holh khawhnak hi thlarau baptisma hmelchunhnak a si ahcun Baptist piangthar lo kan hei timi hna lak zong ah khin piangthar an tampi ve caw. Makhi lak ko ah khin ka thlarau nih a thu in pek ding si cu. Hi lungtuning ah mu. I as cu si lo i a Pentecostal church rumro i a bung i tlak. Pentecostal church si lomi piangthar pawl dok i pakhat zong um ve lo te na kha thlarau laksawng rianṭuan thil pek ding si lo cu. Khi a rak si lomi khi si. An rak ti caah khan hi khi an rak ti chih lo bia tu khi si. Bible si loin nangmah ruahnak le nangmah hmuhning ah hi tluk i fiang tein Korin kuatkhatnak 13 14 i thapeknak si loin siknak le cawnpiaknak le tha a pek lo dan kha thapek lo deuh in khan a ṭialmi si nain zeicahdah Laimi nih hi thil hi kan uar bik ah a si hnga nangmah ruahnak? A mak ngaingai i keimah ka hmuh ning ahcun a pakhatnak ah Satan nih hin Khrihfabu hi fakpin hrawh ai tim. Cu Khrihfabu a hrawhnak hi lam pakhat a si. Cun a pahnihnak ah hi hi ti ti tuai ur i ti um hi lenglei caah cun mi ta mi tha cu a thawhter deuh. Mah cu zong cu ai tel. I cucaah cun minung tampi nih Bible hngal huaha loin kan zulh dih kan tlanh i hitihin Laimi Khrihfabu lawng si loin vawleicung pumpi huap in hi bantuk nincan lonak Khrihfabu a karh chin lengmang nak a si ti kha chim ka duhmi si. Nihin i an hmanmi hi Pathian nih pekmi si ko in a hmangtu nih hman zia an thiam lo ruangah a changchang in chim ding hna khi an chim thuat phun si, si ko maw? Kei ka hmuh ning ahcun lung a si kho lo te ka ruah. E palh zungzal zong cu si awk si lo i tahchunhnak ah nihin ni holh dang holh khawhnak an ngeihmi hi thlarau nih rak pek taktak mi hna khi rak si seh law khuimaw caan caan tal ahcun single single pakhat pahnih tete ningcang tein an i ti khawh caan zong khi um hnga nain atu tiang ahcun a um hi chat history zongah tuanbia zongah Laitlang zongah kan mithmuh zongah a um lo. Cun vun chim ka duh rihmi cu hi holh theih lo hi holh theih lo ka ti lai. Laitlang kan hmanmi hi cu holh theih lo, Bible hi cu holh dang tein ka ṭhen ah a fiang lai tiah ka zumh i hi holh theih lo Laimi nih kan hmanmi hi nan philh hnga lo dingmi cu RC zongah a khat ti khan nan khoi khoi maw kanmah piangthar lak piangthar lak lawng a um tiin maw nan ruah sual lo ding kha a biapi taktak. Hi holh theih lo hi Roman Catholic RC a khan a khat, cun Hindu zong ah khat, biaknak dang zong ah hin hi holh theih lo hi tampi um ti kha vun thei chih u law nan upat ning hi a zor deuh men lai ti kha chim ka duh fawn. Hi holh theih lo hi Laimi nih hei hman ve si kaw, piangthar mi zong nih caan caan in cun Bible ah a um ti an hman bia kha va si ko i hi holh theih lo an hman ruangah hin hell tlaknak zong a va si fawn lo caah hei mang ko hna sulate a zeidah a poinak a um i? Holh hell tlaknak cu si lo e, hell tlaknak cu si lo. Holh dang holh kho holh theih lo holh cu vun chim loin zeidang sualnak na tuah hmanh ah khamh na si cang hnu cun na khamhnak cu a tlau lo ti cu a fiang cang i holh dang holh theih lo an holh ruangah hell an tla lo hrimhrim. Asinain a hmaan lomi nih khan influence a tuah hna tikah Khrihfabu kha kal a thiam ti lo. A kalmi kha tuai ur khan a kal tikah vawlei mit hmuh zongah siseh, zei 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 kong zongah khan tuai ur pin an um tikah Khrihfabu muisam a ken lomi kha a poi taktakmi cu si. Cu holh theih lo cu holh theih lo an holh lawng hmanh si ti lo, atu cu holh theih lo hla bak in mipi zong hi an sakpi cang hna. Khi hna khi teh zeitin in nangmah na hmuh? Aw, holh theih lo le holh theih lo hla cu ai tuaimi si ko e. Holh theih lo hlasak hi cu an zaang cu dam taktak lai ka timi si. Hi phuah zong hau ti lo, an ka chuak paoh kha nolh a si lai tikah hi khattelei cun a vei ngai hnga. Asinain holh theih lo hla, van hla an timi te hna cu Bible ai hla taktak mi a um lo hrimhrim mi a um bak lo nain mino vialte le nu nih an i nuamhpi taktak mi kal ning hmaan lo taktak si. Nihin Khrihfabu i ṭih a nung bakmi cu van hla sak i mipi lampi khan chuak ur i umpi hi ṭih a nung bakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Bible i thlarau hla timi he ka tah pehtlaihnak ngei kho lo maw? Bible i spiritual song a timi le van hlan timi holh dang he zeihmanh pehtlaihnak a ngei lo. Paul nih hla kan sak zongah, thla kan cam zongah theih bu tein kan chim kan rel awk si ti bantukin hla nan sakmi zong hi a bia hi dawh nan fian bak awk si cu, a bia fian lomi cu sak awk si lo cu. Hoi maw kalo hei ti te hna zong khi khi a va si theng awk khi si lo. Thei thiam ma khi Christmas thla ma si ma kha kha khi ka chei lo zong tak si kha bantuk te hna zong kha ti tuk ding so a zei a zei de si. Christmas thla ka sa pol tung lo. Zei na di in ding song song si la thiam lo ka si. Kha bantuk te hna kha khi Lai holh khan hman ding an si hnga ti hi thazaang von pek kan duhmi hna si. Amah cucu Bible ning tein holh theih lo i a holhmi an um i a lettu an um khawh si cun nihin zongah cu thil cu Pathian a pek khawh ko hna, pek khawh rih ko hna maw Khrihfabu chan ah hin? Nihin ah cun holh dang kha a dong cang tiah Bible nih a kan hmuhsak. I atu i pakhat nih a chim lai, pakhat nih a leh lai a timi cu holh dang holh khawhnak laksawng a rak um lio i sikan ka si. Nihin cun kha zong kha um kho ti bak lo. Aw nihin ah cun holh dang holh khawhnak a pek ti hna lo hnu ah khan cun sikan zong cu man a ngei ti lo tinak ka si hnga. Cacun kan donghter pah ko lai i donghnak bik ah holh dang khan kan van donghter cang lai i dang kan kai ti lai lo. I Holh theih lo timi hi tu kan chim bantuk kan hman lengmang tikah khan kan holh kan lem cang i Bible i ummi kan chim tikah Laimi nih hin an zapi hin holh dang ti hi hmang si hrawn seh ti na duh maw? Vei Bible ah hin holh theih lo ti hi Bible ah um lo caah holh theih lo tinak nakin holh dang ti kha an hman an a ṭha mi si. Amah balte cuti an hman zong ahcun cuti an hmanmi zong nih cun nihin an tuahmi hi a ngolter hlei hna hnga dek maw cu ka hngal lo i holh theih lo timi biafang a um lo caah khan holh dang ti bak hin fiang hna selaw holh dang ti cu Kawl holh, Mirang holh, Kala holh, Taluk holh a si ti tiang i a definition an kheu khawh si ahcun atu an holhmi hi cu a vung dong deuh ko lai dah tiah ka ruah. Kan ngakchiat lio ah Tahan lei in thawngṭha chimtu an rak tlung i revival a tlung ti si hla rak sa rak lam ciammam i hla sakmi cu remdi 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 ti si ko. Remdi ti cu Mirang holh cun damternak ti khi si. Remdi ti. Ani cun remdi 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 ti mah kha khua kan rak chai saupi ṭin hngal lo mah kha biafang pakhat kha a nolh peng ko. Hi cucaah cun hi ni evangelist pawl nih hi vanhla kan san timi hi an kaa chuakmi biafang pakhat kha an hei nawl i aw kha an hei thluai i cucu a si tikah Pathian minung hna hi atu i ka hun lehmi hna a rem lo ngaimi zong tampi nan um lai nain upatnak kan pek ko hna. Nang zong ka unau na si, mi piangthar na si siah cun unau lawngte kan si ko hna i aho kha personal in cun Khrihfabu in ti hnawhnak si loin Bible a ummi kong te tu kha siaherhnak he ka vun chim ko bia khi si. A fiang ko rua te ka ruah, asinain ka chimmi zong nih cun a thlen lomi kha cu a thleng hlei hna lai ti kha ka ruat lo nain Pathian nih biatak chimtu dingah ṭuanvo a kan khinhnak ruangin cu vialte cu hnabeiseinak le ruahchannak he ka vun chim ko bia ka si. Thlacam bu te he kar hlang hna so Bible he duhsah tein rel hna usih law kan i naih chin thluahmah ko lai ti zong kha a donghnak ah chim in ka bia ka donghter ve.